Ada yang nyariin gua romannya. Kasih mic. Mir, mir. Sini, sini. Masa itu mic pegang. Duduk aja. Hei, ah! Oh, seta. Pengalan kuping gua. Galak juga. Undangan banget lu. Bukan main dah. Ngapain lu ngelawan gua? Buset dah. Bang, ada yang keren, Bang. Emang tuh adanya? Ngapain emangnya? Kurus begini mau lawan gua. Gua mesti dikatain kurus, Bang. Eh, jangan salah, Bang. Jalan lurus sampai ke Parangtritis. Triplek bedeng. Iya sih. Eh, triplek bedeng mau ngelawan anak gua. Iya. Gua bukan triplek bedeng nih, Bang. Apa? Demi apaan? Nih, Bang. Cocok lu. Ini saya kasih tahu, ya kan? Masa mau sebut bakot gini? Ya, kecil. Tiga lurus doang. Eh bang, asal lu tahu jalan tritis, jalan lurus sampai ke Parangtritis. Biar kata barang gua kurus, orang bilang gua kayak artis. Ada apaan? Pasar malam. Cocok lo jalan sepatu malam. Artis pasar malam bangga. Iya. Tapi masih banyak yang mau. Eh, Bang. Ini jalan saya, jalan gue yang masjid musola ini. Eh, awas jatuh, awas. Mana nggak ada. Buset, ngikut aja. Wah, jangan golek ya. Tolong. Tuh. Iya, gila. Buset, pakai slow motion. Iya. Slow motion ya. Oh, wait. Oh. Eh, tanggung, tanggung.